Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. 65 000 ҫухрӑм хыҫа хӑварса Олимпиада ҫулӑмӗ Сочие килсе ҫитрӗ. Вӑл Ҫурҫӗр полюсӗнче, Байкал кӳлли тӗпӗнче, Эльбрус тӑрринче пулчӗ. Унсӑр пуҫне Олимпиада ҫулӑмӗ тӗнче уҫлӑхне те хӑпарчӗ. Ҫӗршывра пурӗ 14 000 ҫын ӑна йӑтса чупрӗ. Паян Сочире 22-мӗш хӗллехи Олимп вӑййисем уҫӑлаҫҫӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ спорт командине Чӑваш Енрен Елена Муратова та кӗнӗ. Олимпиада уҫӑлнине курма тӗрлӗ ҫӗршывӑн 60 пуҫлӑхӗ хутшӑнассине пӗлтернӗ. Чӑваш Енӗн влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, культура ӗҫченӗсем, тренерсем, волонтерсем те унта йышлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Сочири пысӑк спорт уявӗ уҫӑлас умӗн куракансем Федерацин Атӑлҫи округӗсен пӗрлештернӗ стенчӗпе паллашма пултарчӗҫ. Унта Раҫҫей халӑхӗсен хӑйне евӗрлӗхне, пултарулӑхри тӗрлӗ енлӗхне тишкерчӗҫ. Экспозици 560 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Пирӗн наци телевиденийӗ республикӑмӑр мӑнаҫлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе промо-ролик та хатӗрленӗ. Чӑваш апат-ҫимӗҫне те астивме пулӗ унта. Унсӑр пуҫне пирӗн республика асӑнмалӑх тӗрлӗ чӑваш парне илсе кайнӑ. Нарӑсӑн 16-20-мӗшӗсенче Олимпиада паркӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал фольклорпа эстрада ансамблӗ тӑван халӑх юрри-ташшипе савӑнтарӗ. Халӗ вӗсем Чӑваш Енре-ха. Кунӗн-ҫӗрӗн ӑсталӑха туптаса репетицире тар тӑкаҫҫӗ. Вӗсене Сочи хӑнисене савӑнтарма ятарласа хӗллехи тум ҫӗлесе панӑ. Ҫавал Анастасия Лайнерта пурӑнӗ. Юрӑҫсене ку пӗрре те хӑратмасть. Филипп Лукин ячӗллӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗн вӗренекенӗсем ача-пӑчан Олимп хорне хутшӑнать. Вӗсем Мариинка театрӗн тӗп дирижерӗпе Валерий Гергиевпа темиҫе уйӑха яхӑн ӑсталӑха туптанӑ. Александра Пахмутовӑн Исаак Дунаевскин юррисене шӑрантарӗҫ. Чӑваш Ен спортсменки Елена Муратова Раҫҫей чысне могул енӗпе хӳтӗлерӗ. Ӗнер вӑл «Роза хутор» экстрим-паркра ӑмӑртса 18-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Финала тухассишӗн нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче тупӑшӗ. Ҫавӑн пекех могул енӗпе Раҫҫей ушкӑнӗнчи Регина Рахимова, Екатерина Столярова, Марика Пертахи старта хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑрту тӗсне Олимпиада вӑййисен шутне 1992-мӗш ҫулта кӗртнӗ. Чи йывӑррисенчен пӗри шутланать. Чӑваш патшалӑх университечӗн студентки Сильвия Петрова та Олимп вӑййисен талисманне шутласа кӑлараканскер Сочие кайнӑ. Чӑваш Ене 298 билет туянма квота уйӑрнӑ. Ача-пӑча ҫуртӗнче ҫитӗнекенсем те Олимпиадӑна каяҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗ вӗҫленичченех Олимпиада ӑмӑртӑвӗсен билечӗсене 70% таран сутнӑ. Халӑх скелетон, ҫунашка спортне тата фристайл ӑмӑртӑвӗсене билет туянса пӗтернӗ. Мускав, Сочи, Питӗр, Ростов хулисенче пурӑнакансем интернетпа час-часах саккас туни паллӑ. 22-мӗш хӗллехи Олимпиада спорт вӑййисен тӗсӗпе рекорд ҫапнӑ. Унта тата 12 тӗрлӗ ӑмӑрту кӗртнӗ. Пурӗ вӗсен йышӗ 98. Ҫавӑн чухлех медаль комплектне выляттарӗҫ. Тӗп медиацентрта аккредитаци илнӗ 2000 массӑллӑ информаци хатӗрӗсем вырнаҫнӑ. 6000 телерадиохыпарлав хатӗрӗ Олимпиада ӑмӑртӑвӗсене ҫутатӗ. Регина Кубайкина, Республика. Сочире пуҫланакан хӗллехи Олимп вӑййисене чӑтӑмсӑррӑн кӗтекен халӑх кӑмӑлӗ тинех тулчӗ. Чӑваш Ен те тӗнчери чи пысӑк ӑмӑртӑвӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарти Элли Юрьев ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем акӑ Сочири вӑйӑсене халалласа курав йӗркеленӗ. Спорт ҫӗнтерӳҫисем ятпа йӗркеленӗ куравра футбол, хоккей, волейбол, конькипе эрешлесе ярӑнасси тата ытти спорт тӗсӗсене тӗлӗнмелле хитре ӳкерсе кӑтартма пултарнӑ. Тӗп хулари Элли Юрьев ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем ҫак тӗнчене хавхалану кӳрекен Олимп вӑййисен ӑмӑртӑвӗсене хӑйсемех хутшӑнса курӑнӑнах туйӑнать-тӗр. 14 ҫулти ачасем спортсменсен хусканӑвӗсене, вӗсен ӑмӑртури кӑмӑл-туйӑмне тарӑннӑн сӑнласа пама пултарнӑ. Раҫҫей спортсменӗсем ҫӗнтерессе шанаҫҫӗ Чӑваш Ене ҫамрӑк ӳнерҫисем. Акӑ пӗрисем пьедестал ҫинче тӑраҫҫӗ, теприсем ӑмӑртура пысӑк балсем пухнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Элли Юрьев ячӗллӗ ӳнер музейӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Светлана Сидорова ачасем спортсменсене ҫапла майпа хавхалану кӳме ӑнтӑлни, ҫакӑн пек ӑшӑ туйӑм парнелеме тӑрӑшни ҫӗнтерме пулӑшасса шанатпӑр терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Суту-илӳпе промышленноҫ палати ҫумӗнчи алкоголь продукцийӗпе ӗҫлекенсен ассоциацийӗнче тӑракансем паян Министрсен Кабинечӗн председателӗпе Иван Моторинпа тӗл пулчӗҫ. Вӗсем эрех-сӑра рынокӗнчи лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра паха йышши алкоголь продукцийӗ мӗн чухлине никам та татӑклӑн калаймасть. Унӑн хакӗ пӗчӗк мар паллах. Анчах статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, халӑхӑн ытларах пайӗ йӳнӗ эрех туянма тӑрӑшать. Ун пек чухне чылайӑшне суя эрех лекет. Иван Моторин ларӑва уҫнӑ май суя тата йӳнӗ эрехе хирӗҫ ҫирӗп кӗрешмеллине палӑртрӗ. Ку енӗпе уйрӑмах Шалти ӗҫсен министерствин, Роспотребнадзорӑн, тӗрлӗ министерствӑпа ведомствӑн ӗҫченӗсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Сиенлӗ йӑлана ҫӗнтермеллех терӗ вӑл. Суррогат халӑх тӑшманӗ пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Йӳнӗ эрех туянса ҫынсем хӑйсен сывлӑхне хавшатаҫҫӗ. Республика бюджетне те укҫа-тенкӗ сахал кӗрет. Ҫавӑнпа туянаканӑн та тимлӗ пулмалла. Кӗленче ҫинчи этикеткӑна тӗплӗ вуламалла, кайран ӳкӗнмелле пулмӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин та ҫивӗч ыйтусем пуррине пытармарӗ. Кӑҫал икӗ эрне хушшинче 16 муниципалитетри лавккасене тӗрӗсленӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, чылай ҫӗрте суя акциз маркиллӗ эрех тупса палӑртнӑ. Хаяр шӗвек производствипе Чӑваш Енре пӗр организаци ӗҫлет. Ӑна республикӑн пулӑшмаллах, терӗ Владимир Александрович. Лавккасене ытларах хамӑр продукципе тивӗҫтермелле. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗнче 100 балл пухнӑ яш-кӗрӗм Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренет. Мӗн хистенӗ-ха вӗсене тӑван тӑрӑхра юлма? Кун пирки пирӗн журналистсем студентсенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви республикӑри вӗренӳ заведенийӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Аслӑ шкулсенче вӗренме условисем улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсене ҫӗнӗ техникӑпа, оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Патшалӑхӑн ҫӗнӗ вӗрентӳ стандарчӗсене ӗҫе кӗртсе преподавательсене ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма, квалификаци шайне ӳстерме хистеҫҫӗ. Кун пек вӗрентӳ заведенийӗсенче тарӑн пӗлӳ илетӗн, вӗренме те кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ҫак студентсем те Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренме юлнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче 100 балл пухнӑ яш-кӗрӗмрен ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӑмӑр. Чӑваш Енре вӗренме тивӗҫлӗ услови те пур теҫҫӗ ҫамрӑксем. Унсӑр пуҫне шурӑ Шупашкар вӗсене чунтан килӗшет. Яланах ҫывӑх ҫынсен тата юлташсен ҫумӗнче пулас килет теҫҫӗ. Теприсем вара ҫемьере укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманран Шупашкара юлма шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. Ҫӗмӗрле районӗ иртнӗ ҫула 4 миллион тенкӗлӗх дефицитпа вӗҫленӗ. Ҫакна иртнӗ ҫулхи социаллӑ тытӑмри тата экономикӑри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Ҫурт-йӗр малтан палӑртнинчен ҫуррине ҫеҫ хӑпартнӑ. Транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский ҫул-йӗрсем япӑххипе килӗшет министр. Мӗнпур ялта чул сарас тесен 36 миллиард тенкӗ кирлӗ. Паян вара фонд 3 миллиард тенкӗпе танлашать. Ҫӗмӗрле районӗ ҫак тӗллевпе уйӑрнӑ 2 миллион ҫурӑпа та усӑ курайман. Муниципалитет тӳпине тупайманран укҫана ытти районсене панӑ. Ял хуҫалӑхӗшӗн пӗлтӗр йывӑр ҫул пулнӑ. Ҫӗмӗрлесем хуҫалӑхсенче выльӑх шутне чакарман. Анчах акӑнакан ҫӗр лаптӑкӗ 15% сахалланнӑ. Ларура кӑҫалхи ӗҫсене палӑртнӑ май пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсене шута илмеллине каларӗҫ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи плансене те палӑртса хучӗҫ ҫӗмӗрлесем. Культура ҫулталӑкне пысӑк уявпа уҫрӗҫ вӗсем. Авалхи чӑваш йӑлисене ҫухалма памалла мар, вӗсемпе ача-пӑчана паллаштармалла, фольклор ушкӑнӗсене ҫамрӑклатмалла. Ҫӗмӗрле районӗнчи культура ӗҫченӗсем кӑҫал хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Юманайри шкулта тата ача садӗнче ӗҫлекен Галина Малышкина ҫак тӗллевпе хӑйӗн тӗррисемпе, тухья эрешӗпе хаваспах куравран курава ҫӳрет. Пултарулӑхӑн ҫӗнӗ енне вӑл хӑйшӗн нумаях пулмасть уҫнӑ. Халӗ те ҫӗнӗ эрешсем вӗренет, вӗт шӑрҫасене ҫыхӑнтармалли майсене тишкерет. Шкулта ӗҫленӗ май ачасене фольклор группине, фольклор ушкӑнне тӑхӑнтартмалла пулчӗ ман. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пуҫа ҫыхмаллисем турӑмӑр ачасемпе пӗрле, тухьясем турӑмӑр, тӗрлӗрен салфеткӑсем турӑмӑр. Культура ҫулталӑкӗнче мероприятисем йышлӑ пулӗҫ. Паянах акӑ клубсенчи коллективсен пултарулӑх конкурсӗ пуҫланнӑ. Вӑл кашни ял тӑрӑхӗнче пулӗ. Унтан «Веселые задоринки» ача-пӑча фестивалӗ иртӗ. Чи калӑпӑшлӑ мероприятисенчен пӗри – фольклор фестивалӗ. Вӑл икӗ ҫулта пӗрре пулать. Кӑҫалхи фольклор фестивалӗ халӑхри хӑнана кӗтсе илесси тата хӑнана пырсан юрласси, ташласси йӑла-йӗркесене тата хӑнана ӑсатасси ҫав йӑла-йӗркесене эпир палӑртнӑ. Культура ӗҫченӗсем хӑйсем те культура ҫулталӑкне пысӑк шанӑҫпа кӗреҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнче тимлӗх ытларах пуласса кӗтеҫҫӗ. Культура ҫулталӑкӗнче хамӑра татах та ӑнӑҫлӑрах ӗҫлеме сунатпӑр. Эп ӗнтӗ хамӑр коллектива ҫӗнӗ ҫынсем килнипе ҫӗнӗ костюмсем пулччӑр теп, хитререх курӑнас теп, ҫавӑн ҫинчен ман ӗмӗтленӗ ку ҫулта. Ҫак культура ҫулӗ эпир тӗрлӗ конкурссем ирттерме палӑртнӑ. Ҫавсем хушшинче культура ҫурчӗсен хушшинче чи лайӑххи, культура ӗҫченӗсем хушшинче чи чапли, ҫамрӑксен хушшинче чыслӑраххисене эпир уйрӑм стипендисем палӑртса хунӑ. Культура ҫулталӑкне халалланӑ уявра чӑваш тата вырӑс юррисем шӑранчӗҫ. Районта икӗ халӑх культури пӗр-пӗрне пуянлатса пынине палӑртрӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Пӗр пуҫ лайӑх, иккӗ тата лайӑхрах теҫҫӗ ваттисем. Ҫак каларӑш паян та питӗ вырӑнлӑ. Уйрӑмах патшалӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫре. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Тинтерех пулас ертӳҫӗсене вӗрентсе хатӗрлекен тата професси кадрӗсене ӑсталӑха ӳстерме пулӑшакан Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗн тата патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗн тӳрех виҫӗ шанчӑклӑ партнер тупӑнчӗ. Шӑпах Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ наукӑпа практика конференци иртнӗ вӑхӑтра пулчӗ вӑл. Глобаллӑ виҫеври Раҫҫейӗн тӑнӑҫлӑ аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе малашлӑхӗсем темӑпа йӗркеленӗ конференцие ҫывхарса килекен Раҫҫей наукин кунне халалларӗҫ. Сӑмах май, кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Академин Шупашкарти филиалӗн директорӗ Михаил Кузьмин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, конференци питӗ тулли пӗлтерӗшлӗ те интереслӗ тата ӑна юбилейлӑ тесен те йышӑнма юрать-тӗр. Тӗрӗссипе ӑна тӗнче пӗлтерӗшлӗ статус та пама юрать, тет директор. Мӗншӗн тесен унӑн ӗҫне ҫывӑхри тата инҫетри ют ҫӗршывсенчен хутшӑнаҫҫӗ. Украинӑран, Беларуҫран, Германирен тата Швецирен. Мероприятие ҫӗршывпа регионсен аталанӑвӗшӗн тӳремӗнех яваплӑ ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑн ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина шухӑшӗпе конференцире хускатнӑ ыйтусем шӑпах Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн те питӗ ҫывӑх. Регионӑн валовый продукчӗ ӳсессе пурте кӗтеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах республика строительство отраслӗшӗн те ӳсӗмлӗ пулнине палӑртма кӑмӑллӑ, тет министр. Ку вара вӑл экономикӑшӑн хӑйне майлӑ драйвер. Тӗрӗссипе тӗрлӗ ведомство елчисем кунта докладсем вулама тата вӗсене итлесе ларма кӑна пухӑнман. Унччен те пӗрмай ҫумма-ҫумӑн ӗҫленӗскерсем халӗ хутшӑнусене официаллӑ майпа ҫирӗплетме йышӑнчӗҫ. Конференци вӑхӑтӗнче пӗрле хутшӑнса ӗҫлемешкӗн темиҫе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсенчен пӗрне республикӑн муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗпе. Ӑнсӑртран мар, академире, сӑмахран, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗлӗшпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев Ӑна пысӑк хак парать, мӗншӗн тесен нумай чухне вырӑнти пуҫлӑхсене теори пӗлӗвӗ ҫитеймест. Психологи енӗпе хавшакрах, халӑхпа хутшӑнма пӗлменни те ура хурать теприсене. Паян, калӑпӑр, котельнӑй ыйтӑвне татса памалла ыран шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннисене. Ҫакӑн валли кунта вӗренни питӗ пысӑк усӑ парать. Ҫакна аванах эпир куратпӑр, тет Станислав Андреевич. Муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗсӗр пуҫне ҫав кун килӗшӳсем пӗчӗк бизнеса пулӑшакан агентствӑпа ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви те ал пусса ҫирӗплетрӗҫ. Раҫҫей халӑх хуҫалӑхӗн тата патшалӑх службин академийӗ пирӗн экономика валли те, патшалӑх валли те ӑста кадрсем хатӗрлет, тет ҫӗр тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина. Ун шухӑшӗпе, кунта вӗренсе тухнӑ ҫынсене кирек мӗнле яваплӑ ӗҫ те шанса памашкӑн пулать. Ку чӑннипех те тивӗҫлӗ хаклав. Пӗр сӑмахпа килӗшӳ тӑвакансен интересӗсене пӗрлештерекен пӗр тӗллев пур – вӗрентӗве теорипе чӑн пурнӑҫа ҫыхӑнтарни. Раҫҫей халӑх хуҫалӑхӗн тата патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗн директорӗн ҫумӗ Игорь Голышев палӑртнӑ тӑрӑх, Кунта вӗренекен студентсем влаҫ органӗсенче, общество организацийӗсенче практикӑра пулса малашнехи ӗҫре кирлӗ хӑнӑхусем илме пултарни питӗ паха. Игорь Поручиков, Республика.